Kuchokera ku Blantyre tayenda kudutsa ku Nsanama, kudutsa ku Ntaja, kuna Mpeya, mpaka nofika kuno kwa Mwenye. Pano ndili pano ndi pa msika pa Mwenye. Kuno ndi kumene kukumveka kuti anthu akudya chitedze chifukwa chosowa ufa, chifukwa chosowa nsima. Kuno anthu akudya chitimbe, m'madera ena amati zisekese, akumasinja zimenezi nkumapanga ufa. Anthu chitedze chimene akumadya kuno nchoyabwa ndithu. Akumasenda nyemba zimenezi ndikuwiritsa ndikumagulitsa ngakhale pansika ngati pano, chifukwa mmene tikukamba pano chitedzecho chikugulitsidwa ndithu pano. Kuno kumene kuti kwa Mwenye ndi kumachinga, kuno ndi kwa T/A Mtumbwiza, koma njala yachita njiro kwambiri chifukwa anthu ambiri alibe chakudya, anthu ndi ovutika. Amene mukuonera video iyi, ngati muli ndi thandizo bwerani, chifukwa tifuna tikuonetsereni, tikuyenda m'mudzi tikuonetsereni anthu akuphika chitedze tukambachi. Tifuna ticheze ndi amfumu, ticheze ndi anthu ena mmakomo, komanso ticheze ndi anthu ena pa msika ngati pano amene akugulitsa komanso akugula chitedze chimenechi. Langa dzina ndi Rodwell and this is The Citizen, conversations that matter. Msatalikire. Afumu, inu ndi mfumu ndani? A senior group village headman Mwenye. Senior group village headman Mwenye. Kunoko ndi kwa Mwenye? Kuno kwa Mwenye. Kumene anthu akuti akudya chitedze kuja nkuno? Kunoko ndi kumene anthu akudya chitedze. Si chitedze chokhaso yayi. Ndi chani? Ndi chitimbe chomwe. Chitimbe? Chitimbe. Zisekese zimakhala mu ndemo. Zimene zijazo. Akumadya bwanji? Zimene zijatu akumachosa, komanso samachosa, mangomenya za kunja kuja ndi nikumasinja patikiza ndi sekesezo. Akatero ndiye amasefa, akasefa chocho ndiye kuti amakanda phatikizapo ukagula ku zumu kukanda kukhala ngati mwamgodo. Komanso ndinayendera kumwerako, patabwera ripoti yoti kunoko mwana walefuka nawo chitimbe. Chitimbe. Chitimbe, chifukwa iye mwana anachiti achitema ndikutenga nikuponda kudya. Kumene chinali cha ma past 5, ndiye ine kunoko uthenga unafika cha ma past 10. Ndiye pamene imakwana 6 koloko kumawa, ndili kumaloko ukamona mwana kuti walefukiratu. Koyamba kuchitika izi? Nakisachita kuphatikiza chaka chatha ndi chaka chino. Kodi chaka chatha? Chaka chatha madzi. Chaka chatha kunabwera madzi. Kunabwera madzi osefukira. Cyclone Freddy. Ehe. Ndamene anaononga. Ndamene anaononga. Chaka chino chavuta njani? Chaka chino chavuta ndi dzuwa, mvula ng'amba, mvula sinabwerenso. Ng'amba ija? Iya. Moti anthu sanakolole? Kuno kuti anthu sanakolole. Olo pang'ono pomwe? Pang'ono pomwe sanakolole. Mpunga? Ndimati kunofu timadalira mpunga umenewo. Ndiye mpunga kuno sunapezeka. Wauma. Waumiratu. Oho. Ehe. Ngakhale kumayambiriro kwa Malichi kuzafika May, June, ndimasa kuti mwina mpunga utachite bwino. Njira imeneyo anthu amapita kudambo kumweko, kunali mauzu nake okhala ngati je mpunga, ndimene anthu amachosa ndikumayanika kuma amapuntha kokwana katatu kuti akapeze chokudya chimene chitaoneke mkati mene momo. Maudzu anja amene? Uzu woti matitu mphongatu. Mphonga? Eh, ndi umene. Maudzu ndithu. Ni uzu kumene. Anthu amapuntha? Anthu amapuntha. Timene timatuluka m'maudzumo nkumadya? Nkumadya. Mukambochiwiritsa ndiye chikumatha nthawi yatali bwanji pamoto? Uchiwirisa kapena timazoika 3 koloko ija inapye. Kamafika na nthawi zino tinayambeso kusukula, timasukula mwina kwachepa. O, chiwire kaye kena kumazamba nokusupula madzulo. Tikangosukula paja ndiye tichibwezereseposo, ndeso chitokoteso chiyambeso kung'ambika ngati kuwazikayi ngati katangale chochija. Eya, ndiye tikangopanga chocho ndiye tiziyamba kutayisa mazazi, kutayisa kuti utani uchepechepe. Umumu nyumba iyi. Uyuso ndo amomwemo walowa uyu sikunakololedwe kuno, aliyense sanakolole kwa munadzala. Madzi aja ndamene anavuta Freddy. Kunali chilala kuno eh. Kodi chinathe? Tsono kudzakolola ndi liti bo? Bo. Ase, dzina lako nda? Hawa. Hawa nda? Hawa two boy. Nda? Two boy. Two boy. Hawa. Two boy. Two boy. Uli nzaka zingati? 12. 12. Okay, umapita sukulu? Eh. Kuti? Nafisi Primary School. Nafisi Primary School, standard ya? 4. Standard 4. Uli nzaka zingati we? 12. 12. Unadyako chitedze? Mm. Liti? Zana madei dei maja koma. Lero wadya chani chichere? Lero sitinadye chifukwa chakusowa kwa ndiwo. Oho. Chabwino, umatha kupita sukulu ndi njala? Eh. Oh, liti limene unapita ku sukulu ndi njala? Siku inaso napita ndi njala. Manga anapita kuchitezi, ine kumapita ku sukulu mpaka na siku lonse mpaka na kunada mama wake ndi ndeti madya chitezicho. Nde akabweretsa akaphika madya angati madyera nsima kapena mangodya basi? Mangodya chokhacho. Chokhachokha basi? Mm. Kumangobwira? Mm. Oho. Chabwino, chimamveka ngati chani? Chimamveka ngati tangale. Oho. Chitimbe unadyako? Eh. Akuti amaphika nsima chitimbe. Mm. Unadyako iyo nsima chitimbe? Eh, nadyako. Oh, chabwino, iweyo ngati mwana amene umapita ku sukulu ukuona kuti thandizo limene lingafunike kunoko ndi thandizo lanji? Okuti anthu alandire chimanga, aliyense wina aliyense alandire chimanga. Oh. Eh. Chabwino, 78 kilometers kuchokera mu msewu wa Zala kudzafika kuno kwa Mwenye nkutali kwambiri. Tayenda msewu wa fumbi okhaokha 78 kilometers kufika kuno. Mmene tafika kuno kwatiye Mtumbwiza tapeza kuti si kwa Mwenye kokha kuno kumene njala yavuta, koma ndi madera ambiri kwambiri kuno kumachinga kumene mwina mmene timaganizira si mmenemo, chifukwa anthu ochuluka akudya chitedze ngati nyemba, komanso anthu ambiri kwambiri sichitedze chokha akudyanso ngakhale chitimbe kapena kuti zisekese zimene amazithira mu mtondo nkusinja mpaka nakupanga ufa wa zimenezi. Mmene taonera kuno, uno ni mwezi wa September. Kodi October, November, December, January, February mpaka kufika kuti anthu awa adzakolole ziyende bwanji? Munkunena kwawo anthu akuluakulu kuno akuti mvula chaka chino sinabwere. Chaka chatha inabwera yochuluka kumene kunabwera Cyclone Freddy, so njala imeneyi ndi ya zaka 2 zotsogozana. Kuno sikuli bwino. Ife tinabwera kuti tidzionere tokha mavuto amene ali kuno, komanso kuti timeme anthu amene mungakwanitse kuthandizira kuno. Kaya muli ndi ufa, kaya muli mchimanga, bweretsani, chifukwa njala kuno kumachinga yankwitsa. Anthu ambiri akupita m'mapiri mmene tadzionera kusaka chitedze. Chitedze si chakudya. Koma tsiku ndi tsiku azimayi ndi azibambo akukwera m'mapiri kusaka chitedze, kusenda chimenecho nkumaphika. Akuti chikumatenga masiku awiri chili pa moto, chikapsa tsiku lachitatu mpamene akumayamba kumabwira chimenechi, mpaka na ena akugulitsa m'misika ngati business. Izi sitidazione ayi. Langa dzina ndi Rodwell, and this is The Citizen, conversations that matter, kuchokera kwa Mwenye kumachinga. Until next time, ndapita. Pezani ploti yomanga nyumba zokhalamo, maofesi, masukulu ngakhale mafakitale kuchokera ku Citizen Real Estate Company. A Citizen Real Estate Company akugulitsa malo pa mtengo wotsika omwe akupezeka ku 6 miles kufupi ndi makampasi atsopano a Mubas komanso Catholic University, ku Airwing, ku Kanengo na Thenje komanso m'mbali mwa msewu wa Bunda. Ku Blantyre, a Citizen Real Estate Company ali ndi malo ku Chigumula, Mpemba, Chileka komanso ku Lunzu. Maploti a 15 by 30 meters ku Citizen Real Estate Company akuyambira pa mtengo wa 499,000 kwacha yokha basi. Ku Lilongwe, a Citizen Real Estate Company akupezeka ku 6 miles pa M1 Events Garden moyang'anizana ndi Cortesia, kapena imbani foni pa 0994 298 440. Ku Blantyre, Citizen Real Estate Company ili mu nyumba ya Phekani pa Kandodo moyang'anizana ndi Chibisa House. Phone 0990 445982. Citizen Real Estate Company, building your legacy.